So, I hope you remember our story from last. You How know many what? Sundays was it? 2 Sundays, right? Oh, တနင်္ဂနွေ very နေ့ long. နေ့ရက်နှစ်ခါပြတ်ပြီဆိုတော့မမိသေးလားမသိဘူး I think we all grandma and grandpa, huh? We forgot. Did we forget? မေ့ပြီလား I'll tell you. I'll tell you what to write. Okay, don't write yet. Don't write yet. Did we forget the story? မေ့ပြီလားအရင်တော့ပုံပြင်ပြောထားတဲ့ဟာ Then can I test you? အဲ့လိုဆန်းဆန်းရမလား We'll give it a try. Okay, let's go. Let's do it. Okay. Okay, so we learned a story about somebody, right? တယောက်ယောက်အကြောင်းကျွန်တော်တို့အတင်ထားတယ်မ Who's လား this guy? အဲ့ဒါဘာတူလဲ Okay, and this girl အဲ့ဒါဘာ is. တူလဲ That guy is. အဲ့ဒါဘာတူလဲ Eliza. Good, good. It's Elijah. Okay. And Ahab is the what number king is he? Seventh king. Very good, very good. Okay. Then we learned that Elijah went to a place. What is this place? ဘယ်နေရာလဲ Brick. Oh, somebody said brick. Okay, brook. Chariot, right? What are these birds called? အဲ့ဒါဒီဟဲ့ကိုဘာလို့ခေါ်လဲဟမ်ထီကန် Crow. ခရို Raven. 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 Ooh, we forgot. Okay. So it turns out that Elijah came to deliver God's judgment to King Ahab and Jezebel, right? Now he has to run away to the wilderness. He comes to Brook Cherith and the ravens feed him. I told you, right? Ravens are birds that steal food. But then in Elijah's case, they gave him food. And that's what God does for his children. He provides, right? Okay, next one. Elijah went to ဘယ်ကိုသွားတယ်လဲ Zarephath, where he met a widow, right? What did she have? She had 3 things, right? ဘာသုံးခုရှိတယ်လဲ oil Oil, atta, firewood. Okay, very good, very good. So only 3 things she had, right? And Elijah asked her to make the last cake, the last bread, the last what will you call it? The last chapati, huh? The last roti. Yes, for him, right? And then, how many years did it not rain? I updated, right? 3.5. It's not 3, okay? Remember, it's 3.5. Okay. Then it turns out that this widow, her son got sick, right? How many times did he pray? 3 times. Very good. Okay. Then he got healed. Now Elijah went to Ahab, right? And after 3.5 years, he went and he posed a challenge to some people. There's 2 groups, 2 gods, right? What gods are they? How many prophets of Baal? 400. Asherah? 450. Oh, you remember. That's very good. Very good. Okay. Then what is Baal the god of? Rain. Asherah is the god of Land. land. Very good. Okay. Then it turns out they went, right? The challenge. The challenge. You remember they were dancing, right? Yeah. What were the 3 things they need? Meat, firewood, stone. Oh, very good. What did Elijah do extra? Water. Okay, very good. Then turns out God sent the fire, right? So in this part of the story, we learn God is powerful. God shows his power in big and small ways. Okay, so that was what we learned, right? Then we came to find out that Elijah finished a powerful feat. Now he went away. Now he's depressed. He went away to a place because Jezebel wanted to kill him after he finished such a powerful feat, right? Then he went to one place. What is this place called? I have it right here in case you forgot. Beersheba. Okay? Beersheba. He went to Beersheba, which is actually a desert place. Okay, there's nothing there. And I showed you one tree here. What was that tree? Broom tree, right? Yeah, so he slept under the broom tree. And then the angel bought him some food, right? Now everything is here on the board. If you want to cheat, also no problem, huh? So he's got bread and he's got a jar of water, right? The angel bought him bread and water. Why? Because Elijah has to travel how many days? 40 days. Where did he go? Mount Horeb. Mount Horeb. I wrote it right here, okay? After 40 days, he went to Mount Horeb. When he went to Mount Horeb, there were 3 things, right? It's literally written here. 3 things. God asked him one question. What is the question? What are you doing here? Then he gave him 3 different ways. 3 ways that he showed himself, right? First one is? Next one is? Fire. Last one is? Thunder, whisper. And then in the midst of Elijah's depression, the Lord spoke to him. Amazing, right?
And it turns out that after he's finished all of this, now Elijah went to anoint 2 more kings. And he gave him a friend. What is his friend's name? Elisha, son of Son of Ospa. Shaphat. Okay, I want you to remember that much. Okay, so here we have Mr. Elisha. Is it this guy or this guy? ဘယ်ဟာလဲရှေ့ရလားနောက်ရလား Who's Elijah? Who's Elijah? Elijah, yellow color. Can I count? Should I? Yes. And who's Elisha? That guy, right? Okay, we learned till there. Purple. Ooh, somebody being purple. Now, today we're going to learn a new story. အခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ပုံပြင်တစ်ကိုကျွန်တော်တို့သွားမှာဖြစ် It's တယ် a continuation. အဲ့ဒါကိုဆက်နေတဲ့ဟာကိုပေါ့နော် So we're going to learn about a guy. အကိုင်းပဲ Yeah, a ယောက်ျား guy. လေးဟိုအကြောင်းကိုကျွန်တော်လေ့လာသွားမှာဖြစ်တယ် How many of you like grapes? You like grapes? Yes. Damn, I don't like grapes. Okay. So like it turns out this guy, we're going to learn about this guy. ဒီလူအကြောင်းကိုကျွန်တော်လေ့လာသွားမှာဖြစ်တယ် And listen to his name, okay? သူ့နာမည်ကိုတေချာလေးနားထော His င်ပေး name ပါ is Naboth. သူ့နာမည်ကနာဘတ်လို့ခေါ်တာဖြစ်တ Is ယ် there any meaning in Burmese? I Naboth. don't know နာဘတ် Is there any? I would Naboth. love to know. Is there any meaning in cookie? နာဘတ် Naboth. Nothing, no? No. I think nothing in Telugu also. Okay, very good. It's a random name. So this guy's name is Naboth. Okay, I want you to write in your notebooks. အဲ့ဒါကိုနာဘတ်နာမည်ကိုတင်ရ N A B O T H. NABOTH လို့ရေးထားပါ Okay, I hope you're writing it in your books. စောက်ထဲမှာရေးမယ်လို့ MINE Y A R D. no? Yeah. YERD So that's what a grape farm is called. အဲ့ဒါစပစ်ဥယျာဉ်ကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုရင် vineyard လို့ခေါ်တယ်ဒါ I စပစ် wonder ဥယျာဉ်ပေါ့ what နော် is a maize farm called? No. Maize, like by meme. No. I'm not gonna accept that. So. I wonder what it's called. So a grape farm is called a vineyard, okay? And it turns out Naboth has this vineyard, right? And နောက် here, မှာသူကစပစ်ဥယျာဉ်ကိုဥယျာဉ် see a ရှိတယ် sneaky character. His name is King Ahab, right? Now Ahab wants Naboth's vineyard, okay? အာဟာဘာနာဘတ်ရဲ့ဒါစပစ်ဥယျာဉ်ကိုသူကလိုချင်တာဖြစ်တယ် But Naboth said no. ဒါမဲ့ဒါမို့ဒါမကြိုက်ဘူးလို့ပြောထားတယ် So he went and he slept and he cried. အဲ့ဒါသွားပြီးတော့သူအဲ့ဒါငိုတာဖြစ်တယ် Maybe he cried like a baby. I don't know. ကလေးလေးလိုလဲငိုရင်ငိုနိုင်တယ်ပေါ့နော် It's like you know, like when the younger siblings are like, my elder sister didn't give me a chocolate. It's like that. He went and he cried in his bedroom, huh? သူကလိုမပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ရဲ့အိတ်ခမ်းထဲမှာသွားပြီးတော့ငိုတယ်ပေါ့နော် But then his wife. ပြီးတော့သူ့မိန်းမ What's his wife's name? သူ့မိန်းမနာမည်သိသလား Jezebel. Jezebel. She had a very clever idea. တော့တကယ်အရန်ကောင်းတဲ့ idea ရှိတယ် She said, I will take 2 people. ကျွန်တော်ကလူနှစ်ယောက်ကိုခေါ်ပြီးတော့ I'll take 2 people. လူနှစ်ယောက်ကိုခေါ် I ပြီး drew တော့ them with unhappy faces here တကယ်စိတ်မကောင်းတဲ့မျက်နှာနဲ့ပေါ့နော်လူနှစ်ယောက်ကိုခေါ်တယ် because they're angry people. အဲ့လိုမျိုးလူတွေကတကယ်အရန်စိတ်ဆိုးတဲ့လူတွေပေါ့နော်မျက်နှာ She said, I will make these 2 people to blame Naboth. အဲ့ဒါကိုလူနှစ်ယောက်ခေါ်ပြီးတော့သူ့ကိုအပြစ်တင်ချုပ်ချဖို့ခေါ်တော့ပေးမယ် And then we will get him killed. ပြီးရင်တော့သူ့ကိုတတ်ခိုင်းမယ်ပေါ့နော် Once we kill him, we'll take away the vineyard. အဲ့လိုတတ်ပြီးပြီဆိုရင်ပြစ်ချံကိုကျွန်တော်ယူလို့ရပြီ So that's what happened. အဲ့ဒါဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုရင် Naboth was killed by stoning him. အဲ့ဒါကြောက်တုံးနဲ့သူ့ကိုတတ်ထားတာဖြစ်တယ် Let's revise again, okay? So what's the name of our guy? The one who owns the vineyard? What's his name? Naboth. Naboth, right? Okay, very good. Then he owns a vineyard. And how many people did Jezebel send? 2 people, right? What did they do? ဘာလို့တလဲဘာနဲ့တတ်တယ်လဲ They made everybody come and stone him. So he died, okay? And after he died, သူတည်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ Jezebel went to him. ဂျက်စဘယ်ကသူ့စီသွားပြီးတော့ She said, hey, get up now. အခုထပါလို့သူ့ကိုပြောထားတယ် The vineyard's yours. ဩအဲ့ဒါကိုစပစ်ဥယျာဉ်ကတင်ပိုင်သွားပြီ I went and killed him, yeah? သူ့ကိုကိုတိုက်တက်ပြီးပြီ Jezebel's so sassy, no? ဩ She's very clever. She's like, okay, if you kill this man, then you get the vineyard, huh? And Right. then, turns out, ပြီးတော့ God sent Elijah just in that minute သူ့စီမှာအလိုက်ရကိုဖျားခင်ပို့ထားတယ် to go and tell Ahab, သွားပြီးတော့အဟပ်ကိုစကားပြောပါ you're going to pay a price. အဲ့ဒါကိုသူ့တဆူတောင်းပြီးတော့အဲ့ဒါအရာတွေကိုပြောပြပါ In the same place that Naboth's blood is being spilled, အဲ့ဒါနေရာမှာတတ်တဲ့နေရာပဲသူ့ရဲ့အသွေးတွေကအမှရှိနေတာဖြစ်တယ်
you and your wife's blood will be spilled there and drunk up by dogs. အဲ့ဒါကိုတင်းရဲ့သွေးတွေကိုလည်းအဲ့လိုပဲအခွေးတွေရက်မယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုပြောထားတယ် God kept his promise. ဘုရားကသူ့ကိုအဲ့လိုပဲ promise ပေးထားတယ်ဂတိပေးထားတယ် And a few months later, ပြီးတော့ရက်အနည်းငယ်လအနည်းငယ်ကြာသွားတဲ့အချိန်မှာ King Ahab went to a place called Ramoth Gilead. အဲ့နေရာကိုဘာလို့ခေါ်တယ်ဆိုရင် Ramoth Gilead လို့ခေါ်တဲ့နေရာမှာ And he died in battle. အဲ့ဒါကိုသူကတိုက်ပွဲမှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပဲသူကကြာသွားတာဖြစ်တယ် You know how kings go to battle? ဘလို့ဘီရင်တွေကစစ်မြေပြင်ကိုဘလို့သွားတယ်လဲ They dress up, right? သူ့ရဲ့ခန္ဓာတွေကိုအင်ဂျီတွေကိုပေါ့နော်အဲ့ဒါတေချာဝတ်ဆင်ပြီးတော့သွားတယ် Okay, you tell me, okay? What is the most scary part to be hit? Like if I shoot with a bullet, right? What is the most painful part? ဥပမာတကယ်တနတ်နဲ့ Heart, ဖြစ်မယ်ဆိုတော့ okay? ဘယ်နေရာ Okay, အနာဆုံးဖြစ် one မလဲ said heart. ဘယ် What နေ do ရာ you think? ဘယ်အပိုင်းက The side, the head. Okay, okay, heart, head. You said the chest, right? Aunties, what do you think? What is the most painful part? တနတ်နဲ့ဖြစ်မယ်ဆိုရင်ဘယ် What do we call အနာ that? ဆုံးဖြစ်မလဲပေါ့ Painful နော်ခန္ဓာ part. ကိုယ်ထဲမှာ What's the hardest part to be hit? I think leg will be difficult, no? Like you cannot walk anymore. No? I was wondering. So Ahab, right? He covered from head to toe. He covered his face. He covered nicely his shoulders, and he covered all his legs. သူကစစ်ဝတ်စုံနဲ့အကုန်လုံးသူ့ဟာကိုတေချာလေးဝတ်ဆင်ထားတာဖြစ်တယ် But I draw one arrow here. ဒါမဲ့ဒီမှာမြားကိုဒီမှာဆွဲထားတယ် Somebody was just shooting arrow randomly. တကယ်လို့မြားနဲ့ဆိုရင်ခါရဲအဲ့လိုပြစ်တာနဲ့ They're not even shooting at Ahab, okay? They're not even shooting at Ahab. သူတို့အဟပ်ကိုပြစ်တာမဟုတ်ဘူး They just like maybe one guy is just playing. He's like, I'll see where this arrow goes. Poing, finish. သူ့ကိုရည်ရွယ်ပြီးတော့ပြစ်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့တရားရောက်အဲ့လိုပြစ်သွားတဲ့ချိန်မှာ And it hit him in the neck. ဒါမဲ့သူ့ရဲ့လေပြင်းမှာတိတ်ထိသွားတာဖြစ်တယ် Imagine Ahab is like covered everywhere, right? အကုန်လုံးသူတို့ဖုံးထားတာပဲအဲ့ဒါတကယ်အံ့ဩစရာကောင်းတယ် But God kept his promise. ဖျားသူ့ကိုရင်တော့ကလိုဂတိပေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက် Ahab ကြောင့် has to die. ဟပ်တေဖို့ဖျားခင်ပြောပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက် Where ကြောင့် did he hit him? Right in the ဘယ် neck. နေရာကိုထိတယ်လဲ There's no cover for the neck. Scary, no? So it turns out that God knows. Even when you are fully prepared, God can change your plans. ကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးတေချာလေးဝတ်ဆင်ထားရင်တော့မှဖျားခင်အကုန်လုံးပြောင်းလဲနိုင်တယ် Ahab was very proud, right? He thought he was all protected. သူထင်တာတော့အကုန်လုံးသူ့ဟာသူကာကွယ်ပြီးလို့သူထင်ထားတယ် But an arrow, one poing, and then it came in poing, and then he was poing. ဒါမဲ့ Finish. အများတစ်ချက်လေးကိုပေါ့နော်အဲ့လိုပြစ်သွားတဲ့အချိန်မှာသူ့ရဲ့လေပင်ကိုချက်ချင်းထိသွားတာဖြစ်တယ် Yeah, so the Lord punished Ahab. အေဟပ်ကိုဖျားခင်ကသူပြစ်ဒဏ်ပေးတယ် And now we're going to learn of a second story. This is the end. We're learning Ahab the whole time, right? For so long. Now Ahab is dead. ဒီမှာဆုံးသွားပြီပေါ့နော်ဒီမှာတည်သွားပြီ And this is the end of Ahab's story, okay? ဒီဟာဟပ်ပုံပြီးရဲ့နောက်ဆုံးဖြစ်တယ် But somebody is still alive, no? Who? ဘသူကဆက်ပြီးတော့ Elijah. Okay, now we're going to learn Elijah. We're going to go into Elijah's အ story. လိုက်ရအကြောင်းကိုကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့သင်ယူမှာဖြစ်တယ် Okay. So, you remember this purple guy? Who's the purple guy? ဘသူလဲ There we go. Somebody said purple, and now I'm thinking purple guy the whole time. This is a purple guy. Okay, so this purple guy, I mean Elisha, is going to come with Elijah. Okay, Ahab is dead now, right? ဟပ်တည်သွားပြီးပြီအခုခရမ်းရောင်ကို Now we're coming to the last part of our story. နောက်ဆုံး story ကိုကျွန်တော်လေ့လာမှာဖြစ်တယ် Elijah and Elisha. ဘသူနဲ့ဘသူလဲအလိုက်ရနဲ့အလိုက်ရှာအကြောင်းကျွန်တော်လေ့လာသွားမှာဖြစ် Okay, တယ် but before we get into this story, right? ဒီပုံပြင်ကိုကျွန်တော်တို့က Oh But yeah, thank you, okay, we'll do it after the story. I'll let you know, okay? So I want you to remember 4 names for me. လေးခုရဲ့နာမည်ကိုကျွန်တော်သိစေချင်တယ် Too many? Is it too many? အရင်များသလား 4, only 4, okay? Only လေး 4. ခုလေးခုပဲပေါ့နော်သိစေချင်တယ် Elijah and Elisha, အလိုက်ရနဲ့အလိုက်ရှာအကြောင်းကို now they're walking together. သူတို့အတူတူကလောက်လမ်းလျှောက်တာ I ဖြစ်တ told ယ် you here, right? God gave him a friend. သူကသူ့တငယ်ချင်းပေးတာကိုဒီမှာတင်ပြီးပြီဖြစ်တယ် Just when Elijah was depressed, God gave him Elisha. အလိုက်ရသူဖြည့်ဆည်းမှုဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာအလိုက်ရှာကို So ဖျားတင် now ပေးထားတာဖြစ် they're တယ် walking together. သူတို့အတူတူကလမ်းလျှောက်တယ် But there's going to be a farewell. သူနောက်ဆုံးနှုတ်ဆက်ပွဲပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုသူတို့တွားကြတယ် Do you like saying goodbye အဲ့လိုမျိုးတွေကြိုက်သလား to your family and friends? If they go off to, let's say your family went to the US and you're alone here. တင်းရဲ့မိသားစု US သွားပြီးတော့တင်းတယောက်ထက်ဒီမှာနေမယ်ဆိုရင်ကြိုက်သလား Oh, it'll be so painful, right? အရန်နာတာမဟုတ်လား For me, my dad went to Chennai without me, okay? ကျွန်တော်ဆိုရင်လည်းအဖေမေကခြံနိုင်သွားတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကိုမခေါ်ဘူး And my younger sister almost cried.
ကျွန်တော်ညီမလေးဆိုတော့တကယ်ငိုခါနေပေါ့ I နော် said, Dad's coming back. အော်အဖေကပြန်လာမှာပဲ But she still felt sad. She wanted to go to Chennai also. ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူလည်းရှင်နိုင်ကိုသွားချင်တာဖြစ်တယ် Saying goodbye is very hard, right? Even if it's for a short time also. တကယ်ရက်အနေငယ်တော့မှအင်တာမခက်ခဲတယ် But Elijah ဒါပေမဲ့လက်ရတော့ Elijah is going to be gone forever လက်ရတော့သူနဲ့အများကြီးခွဲခွာရတော့မှာဖြစ်တယ် because there is a part that says God took Elijah. ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်အလိုက်ရကိုဖျားခင်သူ့ကိုခေါ်ဆောင်သွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် I want you to remember only 2 people in the Bible who went to heaven without death. အိုးဒီစေချင်တယ်ကျမ်းစာထဲမှာဘသူကမသေးဘဲနဲ့ကောင်းကင်ကရောက်သွားတယ်ဆိုတာကို One is Elijah. တယောက်ကအလိုက်ရဖြစ်တယ် Do you know who's the other one? နောက်တယောက်က Elisha.ဘသူလဲ One more is there. Do you know? နောက်တယောက် I'll give you a hint. Starts with the M. M Moses. Yeah, that's the one. Yeah. So Moses was the one, the second one, okay? Elijah and Moses. Elijah and Moses, they went to Elijah heaven and without Moses, no. seeing death. အဲ့ဒါကိုသူတို့မသေးဘဲနဲ့အဲ့လိုမျိုးကောင်းကင်ကရောက်တာဖြစ်တယ် Enoch, right? Oh, Enoch. Moses was also not found. Oh, yes, Enoch also, right? Oh, then it's 3 people. Oh, okay. I must be mistaken because even Moses' body is not found. So it's Enoch and Elijah. And Moses is like speculation. Okay, we don't know even if he went to this thing. They didn't find his bones. Right, Auntie? Would that be something like that? Okay, so 2, right? Elijah and Enoch, right? လက်ရနဲ့ Enoch ပေါ့နော်သူကတကယ်မသေးဘဲ Enoch နဲ့ confirm, okay? Moses not confirm, okay? Like that. Okay, so now Elijah and Elisha, they're walking together. Do you see these people? ရှောက်တယ် You see these people? တွေ့သလားတွေ့တယ်နော် They are all prophets, okay? သူတို့အားလုံးက prophet ဖြစ်တယ် So they went to a place called Gilgal. သူ Gilgal လို့ခေါ်တဲ့နေရာကိုသူတို့လမ်းလျှောက်သွားတယ် Gilgal is the mountainside. အဲ့ဒါ Gilgal ဆိုတဲ့နေရာတောင်တွေနဲ့ထူထပ်တဲ့နေရာဖြစ်တယ် When they went to Gilgal, သူတို့ Gilgal ကိုသွားနေတဲ့ချိန်မှာ the prophets told Elisha, prophet ကြီးက Elisha ကိုပြောတယ် hey, don't you know that Elijah is going to heaven today? ဟေးမသိဘူးလား Elisha ဒီနေ့ကောင်းကင်ကတက်သွားတော့မယ် And Elisha said, yes, I know. အိုး Elisha ပြောတယ်ကျွန်တော်သိ So တယ် confident, right? तू ကတကယ်ယုံကြည်စိတ်ချမှုနဲ့ Almost ပြော like တယ် he's ready to say goodbye. goodbye တော့မပြောဘဲနဲ့ပေါ့နော် Then they went to a place called Bethel. Bethel လို့ခေါ်တဲ့နေရာကိုလည်းပြန်ရောက်သွားတယ် And then the prophet said again to him, prophet ဆက်ပတ်ပြီးတော့သူ့ကိုလည်းပြန်ပြောတယ် hey, don't you know Elisha is going to go? ဟို Elisha ကောင်းကင်သွားမယ်ဆိုတော့မသိဘူးလား And then he said, yes, I know. အော်သိတယ်ကျွန်တော်သိတယ်လို့ပြောထားတယ် Then Elijah told him to stay back. Elisha ဘာပြောတယ်လဲဆိုတော့ဒီမှာနေပေါ့နော်မသွားဖို့သူပြောထားတာဖြ But စ် he တယ် said, no, I'll come with you. ကျွန်တော်တင်တဲ့သူလာမယ် And then they went to a place called Jericho. ထပ်ပြီးတော့ Jericho လို့ခေါ်တဲ့နေရာကိုထပ်ပြီးတော့ရောက်ကြတယ် You know Jericho, right? Jericho သိတယ်မလား What is this place? အဲ့ဒါဘာနေရာလဲ What happened at Jericho? Jericho မှာဘာဖြစ်ပျက်တယ်လဲ Something happened. အမှတခုခုဖြစ်ပျက်တာရှိတယ် Does anyone know? ဘယ်သူသိတယ်လဲ The walls came crumbling down, right? The Israelites went around the walls 7 times and the walls အဲ့ fell ဒါ down. လူမျိုးတွေက तू အဲ့ဒါခြံစည်းရိုးကိုပတ်ပြီးတော့ခြံစည်းရိုးနဲ့ကြားတဲ့ဟာတွေကြားဘူးသလား You ကြား remember, ဘူးလား right? Huh? You know, but you don't know, right? ဟမ် Okay, good. So they went to Jericho. Jericho ကိုသူတို့သွားကြတယ် And Elijah told him, please stay back now. အော် Elisha ကျေးဇူးပြီးတော့ဒီမှာနေခဲ့ပါလို့ပြောထားတ He ယ် said, no, I'll come with you. ကျွန်တော်လက်တင်တဲ့သူလိုက်မှာပဲ And then they came to the last place, နောက် Jordan. ဆုံးနေရာလို့ခေါ်တဲ့ Jordan နေရာကိုသူတို့ရောက်သွားတယ် Okay. And at Jordan, right? Jordan ရောက်နေတဲ့ချိန်မှာ Jordan is a river. Jordan ဆိုတာမြစ်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် Gilgal is a mountain. Gilgal ဆိုတာကျတောင်တွေထူထပ်တဲ့နေရာဖြစ် Bethel တယ် is a plain. Bethel ဆိုတာမြေပြင်အဲ့လိုပြတ်တဲ့နေရာဖြစ်တယ် Jericho is a city. အဲ့ဒါ sorry It's a city. Jericho is a city. Jericho ဆိုတာကျတော့မြို့ဖြစ်တယ် And finally, Jordan is a river. နောက်ဆုံး Jordan ဆိုတာကျတော့မြစ်ဖြစ်တယ် And then finally, when they came to Jordan, နောက်ဆုံးမှာ Jordan ထိသူတို့ကသွားကြတယ် you know how you wear shawl, right? You wear shawls in the winter, right? To cover yourself. How ဆောင်းရာ many သီ of မှာ you? အဲ့လို How many of how many of you like sweaters, not shawls? အဲ့လိုမျိုးပေါ်ဝါလို့ခေါ်မလားမဖလာပုံစံပေါ့နော် I think, yeah, muffler is the right one. Mufflers, right? You cover your neck, right? So that no arrow will come in. Right. So you cover your neck with a muffler, right? Elijah had a thing. Elijah also had. Do you see the shawl? တွေ့တယ်မလားဒီလို shot ပေါ့နော်မဖလာလို့ခေါ်တယ် shot Okay, I already skipped so much here. So this is the second part, right? And this is the third part. ခေါက်ဖြစ်တယ် So his shawl, right?
he used it and he smite the river, အဲ့ဒါကိုမြစ်ကိုဒီလိုပဲရိုက်ပြီးတော့ and the Jordan River split, အဲ့ဒါဂျော်ဒန်မြစ်ကိုအဲ့လိုနှစ်ချမ်းကိုသွားတာဖြစ်တယ် and they walked through. အဲ့ဒါကိုခြေကျတဲ့မှာလမ်းလျှောက်ကြတယ် You know who else split a river? ဘယ်သူကအဲ့ဒါကိုရိုက်တယ်လဲ Who? Moses, right? Moses, right? The Red Sea, right? Oh, this is where I got confused with Moses. I'm so grateful for Brother Mikao. Okay, so he split the Jordan River, right? And then they walked through. And Elijah asked Elisha လာယာအလက်ရှာကိုမေးတယ် one last question. နောက်ဆုံးမေးခွန်းကိုမေးသွားတာဖြစ်တယ် The Lord's going to take me now. အခုကဖျားခင်ကျွန်တော်ကိုခေါ်တော့မယ် What do you want? ဘာကြိုက်တယ်လဲ We all like gifts, right? Right? So it turns out when he was asking Elisha, what do you want? What do you think Elisha answered? လာယာဘာပြောမယ်လို့ထင်တယ်တင်နောက်ဆုံးအနေနဲ့တင်ဘာကြိုက်တယ်လဲလို့မေးတဲ့အချိန်မှာဘာကြိုက်မယ်လို့ If you were Elisha, you are Elisha, what do you want? တကယ်လို့မြတ်တင်ကအလိုက်ရှာဆိုရင်တော့ဘာကြိုက်မလဲ What do you want? I want to go down. You want to go to heaven? Okay, good. That's a very good bargain, yeah? Well, what else would you want? ဘာ Only heaven. ဘနောင်းမငေါကောင်းကင်နိုင်ငံထဲပဲကြိုက်တာလား Oh, you'd say, I want to go with you. Okay, not just go to heaven, I want to go with you to heaven. Okay, good. That's a good answer. What else? ချားပါရီ What would you want? ဘာကြိုက်တယ်လဲ If you are Elisha, what do တ you ကယ် want? လို့မြတ်တင်အလိုက်ရှာဖြစ်ပြီးတော့တင်ကွာဖျားကျွန်တော်ကိုခေါ်တော့မယ်တင်ဘာကြိုက်တယ်လဲလို့မေးရင်တော့ဘာကြိုက်မယ်လို့ဘာဖြေမလဲပေါ့နော်တင်ရတကယ်လို့မြတ်အလိုက်ရှာဖြစ်တယ်ဆိုရင် Huh? Wisdom. Oh, that's a good one. Because you're going to stay back, right? You need wisdom. Yeah, that's a good one. Okay. What else? ပြောကြပါဦးတကယ်လို့မြတ်ဒီချိန်မှာပေါ့နော်ဖျား Mr. Buddy, what would you want? อืม If you are Elisha, what do you want? တကယ်လို့မြတ်တင်ရအလိုက်ရှာဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဘာကြိုက်တယ်လို့ဖြေမလဲ You can get anything you want. What do you want? Don't say Lamborghini, No. okay? ပြောလိုက်တင်ကြိုက်တဲ့ဟာကိုပေါ့နော်တင်ထင်တဲ့ဟာကိုပြောကြည့်လိုက် Don't say I want fancy car and all. ဟမ် What would you want? ဘာကြိုက်တယ်လဲ I wonder, yeah? It turns out Elisha asked him a very specific thing. လိုက်ရတော့တကယ်အရန်အရေးကြီးတဲ့ဟာကို तू ကတေးစိတ် तू မေးထားတာဖြစ်တယ် What is 1 into 2? 2, right? Then what is 2 into 2? 4. Okay. What is 4 into 2? 8. 8. What is 8 into 2? 16. 16. Okay. What is 16 into 2? 32. Okay. I don't want to keep doing this, yeah? Okay, very good. Now I want you to focus on the number 2. number 2ကိုဒါသိစေချင်တယ်ပေါ့နော် Okay. ဦးသိစေချင်တယ် Elisha watched Elijah, right? And he saw all the miracles he did. အဲ့ဒါ तू ကသူ့ရှေ့မှာတကယ်နမိတ်လက္ခဏာပြတာကို तू မြင်တာဖြစ်တယ် So he said, I also want ကျွန်တော်လည်းကြိုက်တယ် နှစ်ဆ double portion of your spirit. ခမည်းရဲ့ဝိညာဉ်နဲ့ကောင်းချီးနှစ်ဆကိုလိုချင်တယ်လို့ He could have said, Elijah, I want your magic. ခမည်းရဲ့နမိတ်လက္ခဏာပြထားတယ် He didn't say that. အဲ့ဒါတွေကိုမပြောဘူးပေါ့နော်မျက်စိလိုချင်တဲ့လူမျိုးတွေမပြောဘူး Elisha didn't care about miracles. အဲ့ဒါကိုနမိတ်လက္ခဏာတွေကိုလိုက်ရှာကိုမဆိုင်ဘူး He cared about the spirit, the power that the Lord gave. သူအဓိကဘာလို့တလဲဖျားခင်ထမ်းမလာတဲ့တကယ်ဝင်ရေးရာကိုပဲ तू ဦးစားပေးတယ် So he asked Elijah, လာယာကို तू ကမေးတယ် give me double portion. ကျွန်တော်နှစ်ဆတော့ကောင်းချီးမင်္ဂလာကိုကျွန်တော်ပေးပါလို့ပြောထားတယ် I was looking at 1 into 2 is 2, right? And 2 into 2 is 4. But from 4 it becomes 8. Then from 8 it becomes 16. It becomes bigger and bigger, right? နှစ် It's ဆ so big. It's not like 2 plus 2 plus 2. It's like 2 into 2 into 2. So many times, right? It's a very big number. ပေါ့နော်နှစ်နဲ့မြောက်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ So Elisha ကောင်းတာနဲ့မြောက်တာ is very clever. ဖြစ်တယ် Elisha is very clever also. He asked for double portion of his spirit. သူကဝင်ရေးရာနှစ်ဆတော့ကောင်းချီးမင်္ဂလာ तू မေးထားတာဖြစ်တယ် But Elijah said, okay, I'll give you, ကျွန်တော်ပေးမယ် but one condition. ဒါမဲ့အခြေအနေတစ်ခုတော့ရှိတယ် I want you all to remember, okay? အဲ့ဒါကိုအကလုံးသိစေချင်တယ် He said, when the Lord takes me, တကယ်လို့မဖျားခင်ကျွန်တော်ကိုခေါ်တဲ့အချိန်မှာ you must watch me till I'm gone. ကျွန်တော်ဆုံးတဲ့အထိကျွန်တော်ကိုကြည့်နိုင်ရင်နော် It must have been scary. Here, I drew a small chariot, huh? အဲ့ဒါသူ့ရဲ့မျက်စိကိုဒီမှာဆွဲထားတာဖြစ်တယ် Toing, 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 toing. Okay, that's my chariot, okay? Okay, so here's the real chariot. It's a chariot of fire. ဒါမီမင်းသေးပေါ့နော် A chariot always has horses. အဲ့ဒါမြင်းသေးဆိုတာအမှန်တမ်းမြင်းသေးတော့အမြဲတမ်းပူတယ် So when the Lord took Elijah,
လာယာကိုဖျားခင်ခေါ်သွားတဲ့အချိန်မှာ Elisha was watching. အဲ့ဒါသူကအဲ့လိုစောင့်ကြည့်ပြီးကြည့်နေတာဖြစ်တယ် And because he watched, ။ဘာဖြစ်လို့သူ့ကိုကြည့်တယ်လဲဆိုရင် then the double portion of Elijah's spirit came on Elisha. ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်စားတော့ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာသူ့စီရောက်လာဖို့ရတယ်သူတေချာလေးကြည့်ထားတာဖြစ်တယ် And after Elijah was gone, ။လာယာပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာသွားပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ he gave him that muffler, right? The သူက shawl. မာဖလာကိုသူ့ကိုပေးထားတာဖြစ်တယ် In biblical words, we call it a mantle. ။အဲ့ဒါကို Okay. ကျမ်းစာနဲ့ I ပြော will မယ် write ဆို it တော့ down here so that we remember it. Okay? အမန်ဂါလို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော် M-A-N-T-E-L. အမန်တယ်လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော် Okay. They call it a mantle. So Mantle if I ask you, don't say muffler and don't say shawl, okay? မာဖလာလို့ It's မ not ပြောနဲ့ muffler, ပေါ့ it's နော် not shawl. It's a mantle. အဲ့ဒါဘာလဲဆိုရင်တော့ mental လို့ခေါ်တယ် Okay, so he gave his mantle to Elisha. သူက mental ကိုလိုက်ရှာပေးထားတာဖြစ်တယ် You know what Elisha did? လိုက်ရှာဘာလို့တယ်လဲဆိုသိတယ်လား He went back to the Jordan River အဲ့ဒါကိုဂျော်ဒန်မြစ်ကိုပြန်သွားပြီးတော့ and he smacked the river. သူကအဲ့ဒါအရာလေးနဲ့ပြန်ပြီးတော့ရိုက်တာဖြစ်တယ် And the river split. အဲ့ဒါမြစ်ကိုနှစ်ချမ်းကွေးသွားတာဖြစ်တယ် That's how he knew. Now he has a double portion of Elijah's spirit. သူကအလိုက်ရရဲ့စတော့ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာကိုသူကခံစားပြီးဖြစ်တယ် Yeah. So that was our story for today. ဒီနေ့အတွက်ဒီသင်ခန်းစာလေးကိုဒီနေ့တင်ပေးထားတာဖြစ်တယ် God took Elijah from nothing. ဖျားအလဲရစီဘာမှသူကမယူဘူး He gave him a friend. သူကဘာပေးတယ်လဲဆိုရင်မိတ်ဆွေပေးတယ် Now his friend is going to carry the legacy. သူကသူ့တငယ်ချင်းနဲ့သူကအဲ့လိုမျိုးသွားဖို့ရအောင်ပြင်ဆင်ပေးတာဖြစ်တယ် And before I close today's lesson, right, ဒီနေ့ဒီသင်ခန်းစာမပြီးခ I င် want မှာ you to split into two groups. ဒီမှာအဲ့လိုနှစ်ချမ်းကွေးစေချင်တယ် I want you to split into two groups Teman, and sit in one circle. We'll assign Auntie Chaubi and Auntie, can you come join this group? And then Auntie Esther and Auntie Chingboy will join this group. You can come sit with them. Okay? I just wanted to show you something. အခုခုပြချင်တယ် We learned about Elijah and Elisha, right? အလိုက်ရနဲ့ Eli Church တောင်းကိုကျွန်တော်တင်ပြီးပြီ So now you all have fingers, right? အကုန်လုံးလက်ရှိတယ်မလားလက်ချောင်းနေရှိတယ်မလား So I want you to tap your knees, your thighs 2 times, အဲ့ဒါလေးကိုပေါင်းကိုနဲ့ and ချက် then ပြီးမယ် clap 2 times. ပြီးရင်ချက်ပြန်လက်ခုပ် Okay, ပြီး very မယ် good. One more time. Oh, that sounds good. We can make a music video, yeah? A song is coming to my head. I don't know what song. Huh? Okay, so I want us to remember this, the clap, okay? And I'm going to give your teams categories. Would you want to sing also? I'm going to give your teams categories, okay? And what we're going to do is we're going to clap and smack and clap and smack, and then we're going to go round, okay? So for example, I'll say your category is animals. So we're going to clap and smack, and you'll say one animal. He'll say another animal, and you'll go on, okay? So think of animals. I want you to all think of one animal. One animal? Already? Okay, so Brother Mika, can you come help me demonstrate? We'll do like this, okay? So we're going to clap. You think of one animal, I'll think of one animal, okay? So here we go. We'll do it together here, okay? 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Elephant, and you say next. Okay, like that, okay? Ready? 1, 2, 3, go. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Monkey. Dog, Snail. cow, Yeah, like that, okay? We're gonna do like that. You see us, right? You see us, right? တွေ့တယ် You'll မလား go one by one, okay? တယောက်ပြီးတယောက်အဲ့လိုပြောမယ်နော်တရိတ်ဆ You're န္ဒ gonna မေ go ကို one by one. Okay? တရိတ်ဆန္ဒမေကို Okay, so your team leaders are aunties, okay? Your team leaders are aunties. Hey, don't discuss. အဲ့တော့ဟိုပါပေါ့နော်မဆွေးနွေး No နဲ့ discussing. ဆွေးနွေးနဲ့ No discussing, okay? All right, ready? We'll all clap. We'll clap and smack. Ready? စမယ် 1, 2. Yeah, you're going to go around. We'll start with these two. Okay? So you'll start here and you'll go around like this. Okay? You'll start here. You'll go around like this. Okay. So your team leaders are watching you. Okay? All right, ready? Let's do it. Ready? 1, 2, 3, go. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, go. Go ahead. Yes, you said elephant, right? Okay, continue. Continue. ဟိုဒီမှာ Oh, okay, good. hand Ooh, good. cut it
dog. Okay, good. Ah, that's good. Next, monkey. Okay, next. You forgot. Ah, wait, one more elephant, huh? Okay, next. Next. Animals. Cow. Okay, next. Ooh. Okay, next. Ah, very small. You can go on. Ah. Okay, now we'll stop once. ကဲကဲကဲနားလို့ရပြီ Okay. Do you when you're clapping and you're doing this, right? Are you able to think properly? No. You're like clapping and thinking, and then you forgot what you're gonna say, right? I heard someone say elephant 2 times. That's how forgetful we can get, right? But what I want to point out is, right, when you're clapping and you're doing this, you're not thinking of the next person, right? You're thinking of what you're going to say and how to keep the rhythm, right? Right? That's what we're thinking about. I was wondering to myself, when Elijah left, right? What would Elisha feel? ဘယ်လိုခံစားမလဲပေါ့နော်သူနဲ့အဲ့လိုခွဲသွားတဲ့အချိန်မှာသူဘယ်လိုခံစားမ He'd လဲ feel alone, right? သူ Now we all are in a group, so we're able to do this together, right? Together. But if you are doing it alone, you'll forget the beat, no? You're trying to think of elephant, monkey, dog, cat. Oh, it's so difficult to do it alone, right? တယောက်တည်းလုပ်ဖို့အမှန်တမ်းခက်တယ်မလား Elisha must have found it difficult. သူလည်းအမှန်တမ်းသူကခက်ခဲတဲ့ဟာကိုတွေ့မှာပဲ He's all alone now. သူကတယောက်တည်းဖြစ်နေတယ် Elijah went to the sky. သူကတော့အလိုက်ရတော့ကောင်းကင်နိုင်ငံရောက်သွားပြီ So what would Elisha do alone? သူကတယောက်တည်းထီးကြံနေတယ် I want you all to turn your Bibles to 1 Timothy chapter 4, verse 12. First Timothy အခန်းကြီး1 verse 12 Verse 12, yeah. Ah. And First we'll Timothy. all read it together. You don't have to by heart it today. First Timothy အလောင်းတဲ့စာမျက်နှာလာထွေပြန်တဲ့ဟိုအလောင်းတဲ့ First Timothy အဟုဝင်လောက်မှာအခန်းကြီး1 chapter 1 verse 12 right? Yeah. Page number Is it? 114 Okay, wait, okay. Wait. Don't let anyone. It might be second also. Don't let anyone look. Yeah, it's 1 Timothy 4:12. First 1 Timothy Timothy အခန်းကြီး chapter 4. အခန်းငယ်7 Their version is KJV, right? Or NKJV? and kid 1 Timothy 4:12. 4, NKJV is 12. up. 1 Timothy 4:12. 412 Okay, we'll all read together. ကဲသူတို့ကဖတ်မယ် Ready? ပိုင်ငယ် Anyone who didn't find? မတွေ့သေးတဲ့လူတွေရှိလား Page 1139 it seems. If you can find it. 1 Timothy 4:12. Okay, let's read together, shall we? Okay, ready? 1, 2, 3. Let no one despise your youth, but be an example to the believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity. I wonder what version this is. Okay. Can I just see one second? I think it's probably this version, I think. တငယ်နုပြိုတီအတီကိုဘယ်သူမှမထင်မဲ့မြင်ပြုစေနဲ့ပေါ့နော် But be an example for the believers. သူယုံကြည်ခြင်းအဖြစ်တော်လကောင်း Here Paul is talking to Timothy, okay? ပေါလတိမောသေကိုပြောထားတဲ့ချက်ဖြစ်တယ် Because Timothy is coming for the first time to do service. တိမောသေကပထမအကြိမ်ဖျားခင်ရမှုတော်ဆောင်အတွက်ရောက်လာတဲ့အချိန်မှာသူ There might be older people who look down on Timothy. သူတခြားသူတွေကအသက်အရန်ကြီးတဲ့လူတွေဖြစ်တဲ့အတွက်သူတို့ကနှိမ်တဲ့အချိန်မှာဒီစကားကိုပြောသွားတာ Just like how Elijah's friends might wonder if Elisha is also the right person. လိုက်ရှာအောင်ဆိုတကယ်ထိကြတဲ့သူတွေဖြစ်တယ် Now that Elisha is alone, လိုက်ရှာလည်းခုဆိုတော့ထိကြတဲ့လူတွေ this verse definitely applies to him. သူ့အတွက်ပထမအကြိမ်ပေါ့နော် The Bible tells us don't be ashamed because you are young. တကယ်တင်ငယ်တဲ့အရာတွေကိုရှက်ဖို့မဟုတ်ဘူး Even if you are young, အတင်ငယ်ရင်တော့မှ you can still be an example. တကယ်သူများတဲ့ပုံဥပမာဖြစ်နေ There ပါ are 5 နော် things, right? အမှငါခုပေးထားတာ What ဖြစ် are တယ် the 5 things? Where can you be an example?
ဥပမာအနေနဲ့ဘီဟာရီပြောထားလဲ What was the first one? ပထမ one Speech. စကားပြောခြင်း Okay. Second one? Conduct. Third one? ကြံပြုမှု In love. ချစ်ချင်း Okay. Fourth one? In faith. In faith. ယုံ And ကြည် then ခြင်း in purity. တ Ooh, န်ရှင်း five ရှင်းပေါ့နော် things. ငါးခုအရာကို Five things we all have to remember, right? ငါးခုကိုတည်ထားဖို့လိုတယ် Can you read them to me again once more? Number one, ပထမအကျင့် speech. In conduct. In love. In faith. In purity. Okay. So I want us all to remember this today. I want you to by heart this verse. အဲ့ဒါကိုအလွတ်ကျစေခြင်းနဲ့ And always remember, မြေးသားမှတ်ထားပါ even if you're young, အသင်ငယ်ရင်တော့မှ you can always be an example တကယ်ပုံသက်တဲ့အမြေးသားဖြစ်ဖို့ဖြစ်စေခြင်းနဲ့ to someone in need. တခြားသူတွေလိုအပ်ချက်အတွက် Okay, so that was our story for today. ဒီနေ့အတွက်ဒီဟာသင်ပေးတာဖြစ်တယ် Now I'll ask Auntie Esther. Okay, Auntie Esther is a Sunday school teacher herself. I think she taught me when I was young, but I don't remember. It's one of those things. And Auntie Chowbi is right over here. Auntie Chowbi was my Sunday school teacher. သူတို့ကဆိုတော့သူရဲ့ပေါ့နော် Sunday School ဆရာမတွေဖြစ်တယ် And today I actually feel shy teaching in front of my own Sunday school teacher. ဆရာမတွေရှိမှ In a လို့ way. သင်ရတဲ့အချိန်မှာ But I'm so grateful for the truths they taught us. So I'll ask Auntie Esther to say a short prayer. And I want all of us to remember these 5 things, okay? Even if Elisha is no longer with Elijah, he was an example for everyone around him. Okay? So I want us to remember this. That was our story for today. And with this, we finished the whole Elisha lesson. Okay? Elisha, everything, the lesson. အဲအကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့တွေနဲ့အကုန်လုံးပြီးသွားပြီဖြစ်တယ် And next week, I will give you a revision class, and then we're going to have a test. အဲ့ဒါကိုနောက်တစ်ခေါက်ပြီးရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကစာရေးပွဲလုပ်တော့မယ်ပေါ့နော် Okay?